Botani molweni dumelang thobela sanibonani absheng lochani good morning zidosha nezidosha Nonkwenkwezi. It has been a while. I haven't posted, I think, for more than 2 weeks now. This is me reporting, not live, but reporting from Keskamaruk, a village called Ngalawe. Ne? Jonga, sana ziyabuya apha. Hey, andizange ndayibona indawo enje. Yilali eyakhiwe phezu kwentaba. Phezu kwentaba, literally phezu kwentaba. Uhamba udinwe xa usiza apha. Kudinwe nemoto le. Can you imagine mna? Xa ndihamba intlombe ndisebenzisa it's a Range Rover 2006 model. Iphakeme, yabo. Diesel. I think it's a 2.6 engine. Inamandla, but yay, ndikuxelela into yoba we arrived here on Thursday last week. Not even Thursday, we were meant to arrive Thursday in the evening, but side sazofika kulo mzi ngabo-2 ekuseni because wow kaloku saxinga sana andatyibilika odakeni. Uyeva imoto ayiphambili ayiemva yaske yaxaba indlela, uyayiva ke ngoku sadunzuza iyagrumba qha umhlaba, ngumhlaba ongumadakana lona. Simane sigqontsula amahlahla, sibeka sivala ezilantuka le mingxunya igrumbileyo, siyityhale ibuye umva. Yeyi kwayiloo nto hayi kuthiwe kwawubethuthu ndathi hayi khona uyeva masiyishiye. Sayishiya apho sehla ngenyawo ukuza kulo mzi sikuwo. Ndixelela mna ngelali ekuthiwa yingxalawe anabhongo, and I couldn't believe into yoba kukho indawo enje apha esisky ke ngoku kwaqoboqobo. But be the case as it may, asikho lapho. Today's video, guys, ndifuna uncokola nani man malunga nesiko kakhulu ndingathi lebhokhwe. Isiko ndingathi elixhaphake kakhulu kwiintlanga zaseRhawutini, manditsho kula macala oRhawuteng, Mpumalanga, Limpopo, even KZN. Ne? And amaXhosa akuthi sede akholelwa into yokuba thina asilazi isiko, uyeva. Ngcono senjengoba kunezintlanga ndizibalayo ke, uyayiva. As a result, abantakwethu abanintsi abaphangela koomaRhawuti babuya emakhaya besifakela ipressure yento yoba bendihambile ndaya komnye utata ongumSwati, lo tata walichaza ikhaya lam, and into ebangela into yoba ndikholelwe kuye it is because wachaza negama lelali yam, wachaza nezindlu zasekhaya nombala. So andimbona omnye umntu onoyilungisa le nto, funeka ilungiswe kwangulo mntu ichazileyo. Because thina amaXhosa asizazi ezi zinto. Ndikuxelela mna ngento ezifana noba kuthiwe kukho utata ongaphandle kwixhego lakho elingaphandle, akangeniswanga yena, uyayiva ke ngoku. Okanye umakhulu wakho ume ngaphandle egeyithini, uyayiva. Kuthiwe kukho amadlozi angagezwanga, uyayiva ke ngoku. Kufuneka intlambululo kokwenu, yeva. Athi gqi umntu ke ngoku sehamba nalo tata gqiyane umntu ehamba notata wakhe, nyange yakhe yaseSwazini okanye yaseGiyani,
uyabo, okanye yaseNewcastle iphethe isiko izolungisa eli khaya. Uyayiva ke ngoku? Heyi, ixakanise ke ngoku le nto into yoba heyi, akhanikwe itshansi amanyelwe utata lo uba simamele. Hayi, le ngxaki lena ilungiswa ngebhokhwe. Le bhokhwe izawuxhelelwa endlini, apha endlini kamandi ninawo urawondi. Xhelelwa endlini, ayichaze ke, ayichaze. Mese nigqoka iphandla nonke. Yayiva? Guys, ndifuna, I so wish into yoba singakhe sibe nengqungquthela mani, i-conference, kubone singamaXhosa ukulungisa eli phutha eli. It is not that asinalo thina isiko lokulungisa iimpazamo. Akwasizwe singaphazamiyo, uyeva? Abazali bethu basishiya namatyala ngemva. Abazali bethu babhubha bemoshile ngelinye ixesha. Fumanise into bebethakatha utata wakho, uyihlo, ebenemfene. Wawugqiba umzi kamkhuluwa wakhe okanye kamninawa wakhe, uyeva? Wayitya ilobola yabantwana bakadadewabo. Wawadla amasimu, uyeva, kamninawa, awubhubha umninawa. Balamba abantwana bakamninawa. Xa efika ke ngoku kwelaa lizwe lemimoya, angamkeleki ngenxa yezenzo ezimbi azishiye ngemva. Kuyiloo nto ke ngoku kwezinye iintlanga kuzawuthiwa kufuneka intlambululo xa kunjalo. Nathi singamhoyi, uyeva, kungabikho mntu unamdla wokumzilela ngoba siyamazi ihlobo ebekhohlakele ngalo. Awukho mntu unomdla wothenga inkomo yokuzilela esasikhohlakala sikatata. Uyayiva ke ngoku? Kodwa isiNtu sona sithi lithambo lethu eliya, and we care for our own. Kuyiloo nto ke ndifuna ukunicacisela into enye, maXhosa, kuthi into yokuba ayikuba sinalo thina isiko lokulungisa izinto ezinjalo. Into okunayo kukungazi kwaba bathi asinalo. Sinalo isiko lenguqulo. Le nto ndiyithethiswa kuba ndisekhayeni ngoku apho bendisenza umsebenzi wenguqulo khona. Uyayiva? Umsebenzi wenguqulo ndikhe, ungabuyela kwiividiyozi zam zangaphambili, ndikhe ndenza ividiyo ndichaza inguqulo. Inguqulo ngumsebenzi othi xa uphelele uba ziibhokhwe ezimbini nenkomo. Kodwa amandla xa engekho, uyakwazi uphelela phaa ezibhokhweni. Laa bhokhwe yokuqala iwele ngetheni, yile nibaphuthuma ngayo, nibaguqula ngayo. Ibhokhwe yesibini ize ibamkele phakathi kwekhaya. Ze niyithethele, niyixoxele, niyingxengxezele into yoba inkomo amandla wakabikho. Kwawuthi ngemini ethile ze size nenkomo sizonizinzisa ngenkomo. Kuguqulwa abantu abatheni. Xa sisenza inguqulo siquka kunye nabo, uyayiva ke ngoku, bangakwaziyo ngokomoya ukwamkeleka phakathi kweminyanya ngenxa yezizathu ezi besendiziqukile. Inguqulo ihlambulula konke okunjalo ukuze babe moya mnye. Akho need, akho sidingo soba ude uye ezintlangeni, uye eSwazini, uye kumaZulu into yoba hayi wona ayayazi intlambululo. Ndixelela mna ngamasiko akuthi okulungisa iimeko ngeemeko. Sinesiko lokuphuthuma ubuhlwele kwaZwelidala. Sinesiko lokuqokelela amathambo, dibanisa imimoya ebingavani ngeli xesha bekuphilwa.
okanye kuthe sa, uyayiva, ngamaxhanti ngenxa yemfuduko, elinye ixhanti likakhokho, umninawa kakhokho, elakhe ixhanti lingapha, elomnye lingaphaya, uyayiva ke ngoku. Sithi xa sibakhwaza abakwazi ufika bonke, siyabadibanisa sibaqokelele ngenkomo, sibaqokelela ngebhokhwe phofu, sibuye ke ngoku sibamkele, sibazinzise ngenkomo.